Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. September ni 22 zinglei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang peng mipi palek cawnnak an dih. Kanpalet ah rian a ṭuan cuahmahmi Naypyidaw palek ṭayin 17 in palek pakhat meithal pahnih le kuan tampi he CDF Kanpalet sinah CDM a tuah. CDF Mindat i Wampuluai Sicawng nih sac checkgate an kah. A thi le aa hliam an tam lai tiah zumh a si. Dothlennak a tuah cuahmahmi ralkap hna nih ral nan doh tikah mipi hna i nunnak le inn le lo rawh lo nakhnga i ralrin a herh tiah NUG Defense Minister nih a chim. Thawngchimnak lei ah kan lut hna lai. Thantlang peng mipi ukhruaitu phu hna hruainak in tuahmi mipi palek tinṭan cu Thantlang ram hmun pakhat ah September ni 5 in September ni 20 tiang tinṭan pek an si. Cu tinṭan ahcun karate, palek hrampi phunglam, upadi kong, sualnak zohfel dan timi hna cu Minung 56 nih an kai i an i lim. Cawnnak dihnak minthut zong pek an si i cu palek hna nih cun palek i aa tinhning tein khua le ram daihnak caah le zapi rian Thantlang peng chung i khuabawi hna he i fonh in phung he aa tlak ning tein rian an ṭuan lai tiah CDF Thantlang nih an Facebook cahmai ah an tarlangh hi a si. Kanpalet ah rian a ṭuan cuahmahmi Naypyidaw palek ṭayin 17 in palek pakhat meithal pahnih le kuan tampi he CDF Kanpalet sinah CDM a tuah. Chin ramkulh Kanpalet peng chungah rian a ṭuan cuahmahmi palek Pi Phyu Yin cu meithal pahnih le kuan tampi he CDF Kanpalet sinah CDM a tuah caah phaisa laksawng kan pek i a himnak hmun ah kan kuat cang tiah CDF Kanpalet nih cun September ni 21 ah cathanh an chuah. A rak i luhpimi hriam hna cu G3 pakhat, M16 pakhat, G3 kuan bawm thum, M16 kuan hnih, 7.62 kuan kuan za le kuan hra, nam mahmah kuan nga, kuan khamnak pakhat hna in CDM a tuah hi a si. CDF Kanpalet nih mipi sinah aa fonh duhmi paoh cu kutka kan in onh peng ko hna tiah phungning tein sawmnak zong an tuah chih. CDF Mindat i Wampuluai Sitcawng nih sac checkgate an kah, a thi le aa hliam an tam lai tiah zumh a si. Chin ramkulh Mindat khualuhnak ah a ummi sac i checkgate pakhat cu September ni 21 zinglei 5 hrawng ah Wampuluai Sitcawng in kan kah hna caah sac lei a thi le aa hliam an tam men lai tiah CDF Mindat nih cun an thanh. Cu kahdohnak cu sac ralhrang hna nih an ruahnak kalhter dingah thil man hna cu fawi tein Mindat khuachung ah an zuar an timhmi kongah duhlonak kan langhternak a si tiah an langhter chih. Mindat khuachung i a ummi mipi nih ruahnak karhter duh ah thil an zuar tikah va kal ve lo ding in le mah le inn cio ah him tein um ding an thanh chih. Dothlennak a tuah cuahmahmi ralkap hna nih ral nan doh tikah mipi hna i nunnak le innlo hna a rawh lo nakhnga i ralrin a har tiah NUG Defense Minister nih a chim. NUG cozah le PDF hna cu phunglut cozah le ralkap kan si bantukin kamkhat lei ah sac ralhrang hna kan doh hna i kamkhat lei ah mipi humhimnak caah rian kan ngei i mipi ukhruainak zong kan tuah chih tiah NUG Defense Minister Pi Thawng Su Wan Ci U Ji Mun nih September ni 21 i PDF hna sinah radio in biachimnak a ngeih ah a chim hi a si. PDF hna nih ral nan tuk tikah mipi hna i nunnak le innlo nan hrawh nakhnga lo nan i ralring lai i sac he pehtlaihnak a ngei lomi minung le a phu hna cungah zei bantuk phihkharnak le dantatnak nan tuah lai lo. A mipum in siseh, a phu in siseh, ralkap timi cu mipi nih a kan cohlan khawh a har bantukin mipi nih bochanmi le tha pek zungzalmi. kan si zong a biapi tukmi a si tiah a chim. NUG cozah nih dothlennak a tuah cuahmahmi PDF phu vialte hna cu hmunkhat te ah an i funtom khawh nakhnga caah Khayan hrambunh ṭayin hna kan dirh cuahmah lio a si tiah theihternak zong a tuah. A biapi bikmi cu PDF Pahkhahphah le LDF phu hna lungrual tein hmunkhat ah rian ṭuanṭi khawh ding hi a si i rian ngeitu hna he rian ngeitu hna he zong i ton i phukhat le phukhat ah nawl i ngeihnak um lo tein mah le ruah le mah le ruahnak le zumhning kong cio i ruah a harh tiah NUG Defense Minister U Ji Mun nih cun a chim hi a si. Tumu khualuhnak kahdohnak ah tualchung hriamtlai lei in minung pahnih an nunnak a liam. Tumu khualuhnak Mengtungli checkgate pawngah September ni 19 zanlei sang ah kahdohnak a chuak i mipi ralkap lei in pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak a liammi hna hi BSO chungtel Mawng Aka Ṭhet le ralkap Lin Yung hna an si i ralkap Lin Yung i a ruak cu kan la kho lo tiah an langhter. Hramhram in uknak lak hnuah Tamu mipi vengtu ralkap chungin minung 11 nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang tiah theih a si. Kawhtawng in Thailand ram ah phungning loin a lutmi ngakchia pathum telh in Myanmar rammi pakul an tlaih hna. Ranawng pengkomh ah mawṭaw pakhat nih Myanmar rammi pawl phungning loin a phorh hna tiah September ni 20 ah thawng an theih caah Sukzaren kaih ah Thai Special Force nih an hngah hna. Cun September ni 20 zinglei suimilam 2 hrawngah Phanga pengkomh Khuraburi lei ah a kalmi mawṭaw cu rian ngeitu hna nih an check i phunglut lo Myanmar rammi pakul an tlaih hna tiah theih a si. Myanmar rammi hna cu Kawhtawng in Ranong ah phungning loin a rak lut i minung pakhat nih Thai baht 22,000 hrawng an dih tiah theih a si. Mawṭaw mongtu pa nih sukzaren in an i tinhnak hmun tiang an phorh hna lai i bat 3000 a hmuh ve ding a si tiah an thanh. Mizoram University ah Kawlca cawn hram an thawk cang lai. Institute of Chin Affairs le Mizoram University hna i bawm in hmaithla October thlathawk in Mizoram University ah Kawlca le Communication Skill cu cawn hram an thawk cang lai tiah theih a si. A chimtu ding hna hi Kawlca in doctor tiang a dih cangmi Dr. Alice Thangi a si i amah hi Kawlca he Mizo ca he ṭha tein a thiammi a si tiah theih a si. Cacawn caan hi thlahra chung a si lai i nazi 120 chung hi class chungah cawn a si lai i nazi 30 hi mah tein zohnak caan a si lai tiah theih a si. Sianginn luh man hi India rupee 1000 a si lai. Thilri cawknak ah thlahra chung caah rupee 1200 a dih lai tiah theih a si. A langhlat a kap khomi hriamngan kan ser khawh cang tiah Tochi Muipuai phu hna nih cun an thanh. Sikain ramṭhen Wallek khua umhmun a khuarmi sac ralhrang a do cuahmahmi Tochi Muipuai phu hna nih lamhlat a kap khomi hriamngan TV2 timi min pekmi cu tlamtling tein kan serchuah khawh cang tiah September ni 21 ah an thanh hi a si. Tochi Muipuai phu hna nih hin ngaiya mahmah hriamngan zong an serchuah i Singkai le Yile cun kahdohnak ah kan hman cang tiah an thanh chih. Hriamnam ngan serchuahnak ah hin phaisa tampi a harh caah mipi hna nih bawmh cio ding zong an cathanh ah an langhter chih. GO khua in a rak chuakmi sac ralhrang hna cu MRDA phu hna nih lam tanṭim ah an kah hna caah sac ralkap pasarih an thi. September ni 21 zinglei suimilam 9 le minute 40 hrawngah GO peng Takyapinsuh khua in ke in a rak chuakmi sac ralhrang hna cu MRDA phu i ṭekhuai a simi Khin U hrambunh Spring Special Task Force SSTF phu hna nih bomb in an puahhnawh hna hi a si. Hiti bomb in kan puahhnawh khawh hna hnu hin a tlawm bik minung paruk hna cu an tho kho ti lo i mipi mit tampi zong hliam an tuar cu mit in kan hmuh hna tiah an langhter. Cu hnu ah puahhnawh a tongmi chungin ralkap pakhat zong sizung an phanhpi hnu ah a thi ve tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun hriamnam thazaang le minung thazaang aa thlau tuk caah an hriamnam tu cu kan char manh lo i kanmah phu lei tu cu him tein hnu kan kir kho tiah an langhter chih. Chauhtaka khua ah bomb voihnih a puak i sentiri cawngh dingah a kalmi sac le Pyusawṭhi hna kah an ton caah sac ralhrang pakhat le Pyusawṭhi pahnih an thi. September ni 20 zanlei suimilam 9 le minute 50 hrawngah bomb lung hnih a puak i suimilam 10 hrawngah a voihnihnak a puak nolh ṭhan. Cuka ah sentiri cawngh dingin a kalmi sac le Pyusawṭhi hna citmi mawṭaw cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah Pyusawṭhi pahnih le sac ralkap pakhat an thi i hliam hriam pali zong an lak khawh tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik chun e. Kan kir ṭhan lai, kan run chum tuah.